do ddim yn disgwyl ennill hwn o gwbl. Yn wedig ar ôl gweld y rhestr fer efo Onwy Gawr di gwneud mor dda llyfr anhygol am rywun o'r Hoe. Wedyn Meddy Jones Jackson oedd ar rhestr Tir na Nog hefyd. Felly do'n i'n meddwl bod gen i fath o gyfla. Ond dyma ni rywsut. Dwi'n gwybod bod fi fod i'n ddangos yn cool a dweud bod fi ddim yn malio am bethau fel yma, ond ar ôl crafu byw fatha sgriptiwr ac awdur am rhyw 9 mlynedd bellach, dwi'n meddwl. Mae'n neis gwybod bod fi wedi torri drwad fy mynd lleia. Lle yndw, wrth fy modd. Darllen ffantasi ydw i fwy na'n byd arall. Felly, write what you know, meddwl nhw. Dwi'n sicr yn darllen lot o ffantasi. Dwi'n mynd ar lot o anturiaetha ac ymlaeth bwystfilod. Dwi'n rhy hen bellach. Ond, dyna o'n i wastad yn darllen ac yn blentyn bach hefyd. A dwi'n siarad dros Huw Aron hefyd nath ddarlunio'r llyfr. Dyna oeddwn i'n darllen yn blant bach. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i blant gael dihangfa wrth darllen. Dwi'n meddwl bod hwnna'n beth reit hwyl. Yn siarad dros fi fy hun, pan o'n i'n fach, do'n i'n licio watchad rhaglenni oedd yn delio lot efo materion cyfoes, fatha Green Chill a stwff o'na, well gen i Ninja Turtles a stwff ffantasiol felly. A dwi'n meddwl bod yr un peth yn wir heddiw, a dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod stwff yna ar gael yn Gymraeg i oedolion, ond yn bwysig fyth i blant allan. Mae Huw yn debyg yn heiddi cael ei alw'n gyd awdur ar y llyfr, achos doedd ddim yn gwestiwn o fi'n sgwennu a wedyn fod yn lluniau. O'n i'n neud cynllun i ddechrau, sef cynllun hir, tua chwarter maint y nofel, achos dyna sut dwi'n sgwennu. Nath o wneud sylwadau ar hwnna, wedyn dwi'n mynd off i sgwennu'r nofel, mae o'n dod yn ôl a da ni'n trafod y nofel dros, da ni newydd orffan yr ail yn y gyfres, neu bron ag orffan. A oeddwn ni'n trafod y llyfr am ddeuddydd efo'n gilydd, sy'n mynd dros bob un manolyn. Wedyn mae o'n neud y lluniau, dwi'n cael deud fy wneud am rheini, ac yn newid stwff yn y testun i gyd fynd ar lluniau, a mae'n mynd yn ôl ac ymlaen. Dwsin o weithiau mae'n debyg cyn i'r llyfr ddod allan. A wedyn mae rhai o'r syniadau yn y llyfr yn dod yn syth gan Huw hefyd, felly'r mwydod, yr anghynfilod yn y llyfr fodd oedd i fyny efo rheini, nes i digwydd gweld nhw dwdl o fwydyn mawr mewn llyfr scribbles oedd gynnon nhw'n i dŷ, a ffordd mae pethau penodol yn edrych, dinas Porth y Seirff ar ddechrau'r llyfr, Huw nath benderfynu sut oedd hwnna'n edrych. Felly mae'n broses reit agored a mynd yn ôl ac ymlaen lot rhwng Huw a fi. Dwi dal ddim wedi mynd allan lot, deu gwir, bod y cyfnod clo'n dechrau dod i ben. Dwi mond ddim mynd i Sainsbury's ac i mynd ar ci am dro. Felly, lla gai fynd i'r ardd efo gwydrod y win a ffwdin. Mae hwnna'n diwrnod allan i fi erbyn hyn, dyna beth ydi o. Felly dyna fi di fwy na thebyg.